Loyo matin-ni pe gengo Acholi medde anyim. Ankole oloyo aryo i kom acel, wan wapwoyo lutuko me tuko matek dok wapwoyo fans me bino i wel madwong. Buses aboro tyen atyena dong pe kwanne, man matino tino tino ma tyene angwen-ni dong welle dong peke. Wapwoyo lutukowa watuko maber kono do i nucu me tuko pe obedo ber tutwal ento i agikki pa tuko Acholi otuko maber weko bene wanongo penalti pien pi tic matek. Ki dong, pe wapar ni nongo dong gimorowa gol aryo, ento wayelle matek wek odul otum aryo i kom acel. Amito apwo wun lukaka wun ma wudong cen me lega piwa, dong wuleg piwa ka wadok. Yoto kom i wot ma wan watiyo kwede-ni bene obedo maber. Walego wun ma paco bene pe cwinywu ocwer, odilo bedo kumeno pien jami adek bedo i odilo, ngat ma ituko kwede tye loyo nyo in bene iromo loyo nyo wuromo tum jero i kom jero ci cwinya pe ocwer. Pud atye ki kare madwong me loyo odilo. I ceng cabicel manyen, nongo atye cito bot Teso. Man cok acoka-ni, ma an dong pe an acalo kena, mogo dong acako wot dong atin ki tyena, an awoto ki tyena paka o. Apwoyo Lakwed TV. Acholi oye!